Om Swastiastu Mewali Malih Sarang ngurahiri channel Wantah channel Pendidikan Ring rai Indonesia Nya puniki Dumogi ide dane Sami side, Manggihin kerahayuan Dan kerahajangan Ring video Sane mangkin Titiang jagi Nelatarang indik Krune lingge manut wandan nyane, utawi kecap nyane, gintan, geh. Nengeng sedereng nike, lugrayang titiang. Nyih nayang ange, titiang wanta Gusti ngurah heri muliartane, pina ke penyuluh basa Bali, desa wanagiri. Sini makin titi yang jagi nabi kini ke keruna lingga. Keruna lingga inge punike keruna sane durung puleh pawawahan utawi pengangge keruna. Sekadi sani sampun titi yang telatarang dumun nabi manten wawahan utawi pengangge keruna punike. Mina kadi keruna pengatar seselan pengiring mewah ricky, medaging pengatur mewah pengiring kentan taler nge kentan taler kruna lingga taler ke bawah kata dasar dadosnya riki bahasa indonesia kruna lingga punika kata dasar manut wandannya nih utawi kecapnya nih Krona lingga kepala lados lelima hingga puni ke saneka pertama. Nah niki Krona lingga manut wandanya nih. Jadi makin ketelatarang indek pahannya nih, kenten gak utawi bagiannya. Krona lingga manut wandanya nih saneka pertama wantah a kecap Utawi awande, ginteng, nge. Tatausnya arti ini, Riki tuah akecap, Utawi satu ucapan. Nah, menda kadi contoh, Sanit yang Riki, Ginteng nang, Jin hayang, Neki, Cang, ginteng, nge. Krune, Cang. Neki akecap. Krune, lingga, wa, Manut, wandan, nyani, Sanit kapengkali, Winteng duang kecap, Utawi dua kat. dua apa namanya nih dua kata utawi dua kecap nge, dalam bahasa Bali niki wenten ba pe niki sampun dua kali dikatakan nge, nge. sane kaping tiga wenten sepatu niki sampun rumah sering uh, pahan krune lingga Sane telung kecap, ginteng, ya. Sepatu. Kelanturan ngiriki, wenten, sane petang kecap, inge punike, kali batu, ginteng, ya. Sane limang kecap, wenten, kati mumulan. Nah, ini limang kecap, dada sini, kali diucapkan, ginteng, ya. Katimumulan Mungkin Ini ke uh, Krunelinga Sanya manut ring utawi nah, yang bandar nya ini Atau akeh kecapnya ini Nah ini kita ngelantur Kedagingan Aksara Lewah contoh-contoh Krunelinga Manut kecapnya ini Nah Niki sana agak nih niki contohnya malih wenten sana kapertamu pertama wenten lan nah sekali ini ke tulisan aksara bali ini lanturang wenten iye kaping tiga wenten po kaping empat wenten pis lantur riki joh lanturang wenten mas lanturan wenten tuh wenten luh nah duk sing gas nah niki moga sami kruna lingga pun iki wantah awande utawi agecat ageh kecap okay, nyane wantah asiki kanten nggih malih sane kecap nyane Kaleh utawi duang kecap kenten nggih dua suku kata Saneka pertama iriki wenten durus ke sampun uh, saking Kaleh wande utawi duang wande utawi duang kecap durus kenten. Kaping kalih wenten jalan Kaping tiga belus, Kaping 4 padem. kaping 5 jemet kaping 6 lengit. kaping pitu putih lanturan wenten api jaran mani nah Niki makasami contoh-contoh krune sane kalih Wandde utawi doang kecap y Ring Bahasa Indonesia Benten dua suku kata Benten nge Nge makin ngelantur ring Sane tiga ngwanda Tiga suku kata Utawi telung kecap Benten nge Iriki sane ka tamu, Benten segara Benten sepatu Sekoci Perdanda ceramara cempaka keladi buaya cer lagi nah niki mega sami tigang kecap utawi tiga suku kata Kelanturaning iki wonten sane petang wanda utawi petang kecap utawi empat suku kata. Sane kapertama wonten Kali Maya. Kaping kalih wonten Kati Bambung. Kelanturan wonten Lili Gundi. wenten kali asem kali kukun jelebingkah kali ala penguntatne wenten kali mantek kenten nggih iki conto petang wanda utawi petang kecap yen ring bahasa indonesia empat suku kata wenten. Lan urang malih sane make panguntat iriki wenten kruna lingga sane limang wanda utawi limang kecap utawi lima suku kata. Sane ka pertama iriki wenten kati wawalan. Kati bubuan. Kati mumulan. Kali sasuan Tamu reretan Tamu lilingan Oke, ini Ini adalah sarang sami Ini Maka panguntat Keruna lingga Sane limang wande Limang kecap Utawi lima suku Kata Oke, ini Ini adalah sarang sami wanta presiden amanike presiden tiang aturang presiden tiang telatarang yen ing seneng ring video punya, pun yang titiang puniki tadi like komen siapa api kekirangan mewah keuangan titiang minap wenten malih materi napi sanit yang riki unggahang malih mangde rarisang surat ring komen subscribe mangga Ida dani sinamian benjangan titiang munggah video sanya mangde ide dani uning share taler mangde semeton lianan mangde uning napi daging daging video titiang puniki Ini maka penguntat iriki sedereng titiang puputang titiang lunas pengampura ping banget pasti keakeh kekirangan miwah keiwangan titiang Ritad kalaning makda yang video puniki utawin latarang materi sane mangkin unta dedi diangan para mei Om Santi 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 om.